Телейлӗ ир хӑйпе пӗрле ырӑ та савӑк кун илсе килет. Аван-и, хисеплӗ телекуракансем, акӑ ӗнтӗ ҫӗнӗ кун та алӑкран шаккарӗ. Эппин, пирӗн вӑранмалла, ӑна тивӗҫлӗн кӗтсе илмелле. Салам пултӑр, юратнӑран та юратнӑ телекуравҫӑсем. Эфирта ир пулсан кӑларӑм, сирӗн юратнӑ кӑларӑм тесе калатпӑр яланах Юлия Адюковӑпа пӗрле. Тата Иван Ивановпа пӗрле шансах тӑратпӑр пирӗн туссем, хисеплӗ телекуракансем вӑраннӑ пулӗ тесе. Енчен те вӗсем вӑранман, эпир вӗсене ҫак кӑларӑм пынӑ вӑхӑтра вӑратма тӑрӑшатпӑр, будильник миссине паян хамӑр ҫине илетпӗр. Яланах ҫапла ир пулсан кӑларӑмпа вӑранакансем яланах телейлӗрех вӗсем, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ирттереҫҫӗ куна. Пирӗнпе пӗрле интереслӗ юрӑсем итлеме пултаратӑр, зарядка тума пултаратӑр, чаплӑ хӑнасемпе паллашма пултаратӑр. Паян чаплӑ, чаплӑран та чаплӑ хӑнапа паллашатпӑр. Вӑрттӑнлӑхне халех уҫса парам-ха. Ваня халех ӗнтӗ кӑсӑклантарса яма пултарчӗ телекуракансене. Вӗсем халӗ шухӑшлаҫҫӗ пулӗ, кам-ха, кам паян ыр пулсан кӑларма килнӗ тесе. Анчах та кӗтмелле пулать юлташӑмӑрсем, вӑхӑт вӑл хӑй еккипех пырать, ҫавӑнпа та чӑтӑмлӑ пулӑр, сенкер экран сассине ӳстерӗр е сенкер экран ҫывӑхнерех пырса ларӑр, енчен те сирӗн ӗҫе е вӗренӳ каймалла мар пулсассӑн, пирӗнпе пӗрле пулӑр тесе калатпӑр, тепӗр хутчен палӑртатпӑр, эпир паян ирхи будильниксем евӗрех пулатпӑр Ваньӑпа. Ҫапла хальлӗхе пирӗнпе кӑна калаҫӑр-ха, пирӗнпе кӑна ҫыхӑну тытӑр Юльӑпа тата Ваньӑпа. Вот мӗнле Ваня эсӗ. Чӑткалӑр пире ҫапла тесе каласшӑн. Пирӗнпе ҫеҫ калаҫӑр, пирӗнпе кӑна ӗҫ пулӑр тесе калатӑн. Ҫапла, кайран вара чаплӑ хӑнапа чӑнах та паллашатпӑр. Паянхи кунӗ сирӗн ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ ирттӗр. Мӗнле пуҫлатпӑр куна сирӗнпе пӗрле, ҫавӑн пекех иртсе кайтӑр вӑл. Чӑн та ҫапла ӗнтӗ, кӗрхи ҫӗнӗ кун пирӗн умра, вӑл мӗнле иртесси пӗтӗмпех, пӗтӗмпех пиртен килет, пӗтӗмпех пирӗн алӑра тесе сире палӑртса хӑваратпӑр юлташӑмӑрсем, кашнин хӑйӗн аллинчен те ҫак ҫӗнӗ кунӗ. Енчен те сирӗн савӑнас килет пулсассӑн паян ытларах хӑвӑрӑн куна, хӑвӑрӑн пурнӑҫа илемлӗ сӑрӑсемпе лайӑхлатӑр, хитрелетӗр. Енчен те сирӗн кӑштах паян лӑпкӑрах пулас килет пулсассӑн, сирӗн алӑра пӗтӗмпех вӗт-ха. Ҫапла тата калаҫҫӗ, ҫын кӑмӑлне ҫӗклес тесе ҫакӑн пек ҫутӑрах тӗссем тӑхӑнсан кӑмӑлсем ҫӗкленеҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян та эпир Юльӑпа ҫакӑн пек хӗрлӗрех, илемрех, ҫутӑрах тӗссемпе килес терӗмӗр. Сирӗн кӑмӑла ҫӗклес тесе тата хамӑрне те пӗр-пӗрин ҫине пӑхса савӑнса кӑна ларатпӑр. Ҫак кӗркунне мӗнле тӗссем модӑра-ши? Мӗнле шухӑшлатӑн? Пӗлместне? Пӗлместӗп ҫав. Яланах ҫулҫӑ тӗслӗ, сарӑрах ҫулҫӑсем тӗслӗ тӗссем модӑра пуль тесе шутлатӑп. Сарӑ, кӗрен тӗссем. Сарӑ, кӗрен, ҫапла, тен, хӗрлӗ те, тӗттӗмрех хӗрлӗ ҫын пек. Ун пек те пулма пултарать пуль ӗнтӗ. Но пӑхмалла стилистсем мӗн калаҫҫӗ, сӑнамалла ҫапла вӗт-ха. Ҫапла модӑна пӑхса пыма хӗрсен ӗҫӗнче вӑл ытларах. Арҫынсем хӗрсем мӗн тумлантараҫҫӗ, мӗн илсе параҫҫӗ, ҫава тӑхӑнаҫҫӗ те ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр каччӑсем ун пек мар вара, Ваня, пач та ун пек мар. Вӗсем хӑйсемех суйлаҫҫӗ, мӗнле калас, ҫак образ текенни йӗркелеҫҫӗ. Эп паян мӗн тӑхӑнса каятӑп, хӑйран мӗн тумланса каятӑп, хаҫапсене шухӑшласа хураҫҫӗ. Иртичен пекех, анчах та хакӗ ҫине пӑхатӑп, хакне пӑхатӑп та, куна илетӗп-ха, куна илместӗп тесе. Мӗнле нулӗсем нумайрах, ҫавӑн пек сахалрах эп ун ҫине шутлатӑп ҫав кӗпе ҫинчен. Пикесем вара мӗнле-ши? Пикесем пӗлмес. Каччи мӗн чухлӗ ӗҫлесе илнине пӑхаҫҫӗ пуль малтанах. А ман каччӑ куна илсе параять-ши мана тесе, вара илеҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫлемеҫҫӗ пулсан. Ну, эппин, юлташӑмӑрсем сирӗн ҫумра ҫакӑн пек пысӑк, пысӑк хаклӑ япаласем туянма пултаракан арҫын пултӑрччӗ. Ҫапла сунас килет ман. Питӗ лайӑх сӑмахсем сунатӑн эс пирӗн телекуравҫӑсене. Чи кирли ӗнтӗ ырӑ та савӑк кӑмӑл ҫумра пултӑрччӗ тата ҫывӑх ҫынсене ҫак кӑмӑл-туйӑмне парнелеме майне тупасчӗ хисеплӗ телекуракансем. Авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗ пирӗн умра, вӑл мӗнле иртесси тепӗр хутчен калатӑп пиртен тата сиртен ҫеҫ килет. Ҫавӑнпа та тӑрӑшӑр, ҫак куна лайӑх ирттерес тесе тӑрмашӑр ӗнтӗ. Пирӗн эфира вара Александр Арсентьев васкать. Вӑл Наталисене уйрӑм салам ярасшӑн. Ҫавӑнпа та ҫак самантра Натали ятлисем тата ытти пикесем пурте-пурте сенкер экран сассине ӳстерӗр те кӑштах хускалса ташласа илӗр. Сарпике, сана тӗл пултӑм ҫӗмӗрт ҫурнӑ вӑхӑтра. Телее санра пуль куртӑм асамлӑ самантра. Ҫӑлтӑрсем ҫиҫсе вылярӗҫ ҫурхи каҫӑн тӳпинче. Юрату пире пиллерӗҫ ҫак ҫутӑ каҫсенче. Ай, Натали, Дарья. Пулаттӑн ялан манпа кӑна. Ай, Натали, Дари, Натали, сар хӗвел пултан ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн чун савни мар-и, ман телейӗм, Натали. Ай, Натали, Дари, Натали, сар хӗвел пултан ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн тур ҫырни мар-и, ман телейӗм, Натали. Сарпикеҫӗм, сарпикеҫӗм, ҫӗмӗрт куҫлӑ хӗрача, юратап сана, савниҫӗм, тухсам мана качча. Юрату вут-хӗмӗ ҫунтӑр пирӗн ҫамрӑк чунсенче, яланах пире ыр сунтӑр ҫӑлтӑрлӑ ҫут тӗнче. Ай, Натали, Дари, Натали, сар хӗвел пултан ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн чун савни мар-и, ман телейӗм, Натали. Ай, Натали, Дари, Натали, сар хӗвел пултан ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн тур ҫырни мар-и, ман телейӗм, Натали. Ҫӗмӗрт куҫлӑ тусӑм Натали, ҫӗрӗ туянтӑм сан валли. Кил-ха ыталап, пӗр сӑмах калап, Турӑ ҫырни, Натали. Ай, Натали, Дари, Натали, сар хӗвел пултан ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн чун савни мар-и, ман телейӗм, Натали. Эсӗ-ҫке маншӑн тур ҫырни мар-и, ман телейӗм, Натали. Александр Арсентьев пур Наталие те савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелеллӗ пулӗ тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Наталисем ҫапларах хускалчӗҫ пулӗ-ха халь. Пире те питӗ килӗшрӗ ҫак юрӑ. Эпир те хускалтӑмӑр. Юльӑна пӑхсан, курнӑ пулсан эсир ҫав тери хӗпӗртеттӗрччӗ. Юля те ташлама пӗлет. Питӗ хускалать илемлӗ. Пин сана пурте ӑмсанаҫҫӗ. Эсӗ эп мӗнле ташланине куртӑн. Ҫапла курса ларатӑп. Сирӗн курас килсен пирӗн пата килме пултаратӑр. Кадр хыҫӗнче ҫакӑн пек курма пулать Юля ташланине. Ну, Ваня, шӳтлетӗн эсӗ. Паллах ӗнтӗ, Александр Арсентьев телей ҫинчен калаҫрӗ. Телее вӑл кашнийӗн тӗрлӗрен пулать-ҫке. Кам укҫа-тенкӗре ҫак телее курать, камшӑн вара сывлӑхлӑ пулни, сывӑ пулни вӑл телей. Тепришӗн вара телей вӑл лайӑх ӗҫ, тепришӗн юратнӑ ҫын тата ытти те. Хӑш-пӗр ҫын телейлӗ саманта ӗнтӗ ачалӑхра тупать. Ӳссен те, пысӑклансассӑн та ҫак пӗчӗк чухнехи вӑхӑта таврӑнасшӑн эпир пурте-пурте. Темшӗн ача пахчине ҫӳренӗ чухне уйрӑмах пирӗн пысӑк ҫын пулас килет, ача пахчинче ҫывӑрас килмест. Кайран ҫитӗнетпӗр те ӗҫе кайма пуҫлатпӑр та тата е тата аслӑланатпӑр. Темшӗн пӗчӗк ача пулас килет каялла, ача пахчине таврӑнас килет, ҫав пылак та тутлӑ пӑттине ҫиес килет, ҫывӑрас килет ҫавӑнти ачасемпе пӗрле тата ҫакӑн пек ӗнтӗ тихий час текеннинче кӑнтӑрла. Ҫапла. Темӗнле ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та ҫак ачалӑх теми тавра пирӗн паян калаҫас килет, хисеплӗ телекуракансем. Паян эпир сире хӑйне евӗрлӗ вӑхӑт машини ҫине ларма сӗнетпӗр. Шухӑшласа илӗр те ҫапларах, ларӑр. Эпир, тен, Ваньӑпа сире илсе пыратпӑр ҫак вӑхӑт машинипе. Эпӗ руль умӗнче пыратӑп, Ваня ман ҫумра ҫул тытса пыраканни пулать. Юля руль умне ларсан та тытӑнса кӑна пулмалла пуль тесе шутлап. Ҫук-и? Ун пӗлместӗп. Чиперех ҫӳрен пулес, вӑхӑт машинипе уйрӑмах. Ҫапларах хӑйне евӗрлӗ ыйтусем эпир хӑвартӑмӑр. Ҫакӑн вӑхӑт машинипе ларса пынӑ май эсир хӑвӑрӑн хӑш тапхӑра таврӑннӑ пулӑттӑр? Ачалӑхри тапхӑра. Мӗншӗн? Тата. Пысӑк ҫын пулма лайӑхрах-ши е пӗчӗк ача пулма лайӑхрах-ши? Ҫакӑн пек ыйту та хӑварас терӗмӗр, ҫавӑнпа та шухӑшласа илсемӗр те ҫырусем ӑсатӑр. Эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мел вӑл интернет уҫлӑха. ВКонтакте социаллӑ кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне шыраса тупмалла. Унти юлашки пост айне, Эрбусан текен тесе ҫырнӑ пост айне ҫырусем е хуравсем ҫырса хӑвармалла. Ҫапла пурте шутлаҫҫӗ ачалӑха таврӑнсан мӗн те пулин улӑштармаллаччӗ-ха тесе ҫакӑн пек теприсем шухӑшсем теприсен кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ирӗк пӗлес килет сирӗн ҫакӑн пек шухӑшсем килеҫҫӗ-ши, мӗн те пулин улӑштарнӑ пулӑттӑрччӗ-ши е ҫавӑн пекех савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ пурӑнас килет сирӗн ҫак ачалӑха тепӗр хут ирттерес килет. Мӗнле те пулин аса илӳсем пур пулсан ҫырса яма пултаратӑр. Тен, сире палланӑ юлташсем, ачалӑхри юлташсем сирӗн комментарине курса Пӗрле ҫак шухӑшсене аса илеҫҫӗ сирӗнпе пӗрле, ҫырса та яраҫҫӗ сирӗн пата, салам вӗҫтереҫҫӗ. Ҫапла, кун валли ман шутпа вӑхӑтне те уйӑрса памалла. Ҫавӑнпа та халӗ кунран кун рубрикӑпа паллашар-ха, мӗнлерех паллӑ пулӑмсем пулнӑ-ши ҫак кун тӗрлӗ ҫулсенче тата тӗрлӗ вӑхӑтсенче халех пӗлетпӗр. Чиркӳре паян Ҫӗнӗ ҫул. 1929 ҫулта Шупашкарта кооператив техникумне никӗсленӗ. 1976 ҫулта Волжские зори кану ҫурчӗ хута кайнӑ. 1990 ҫулта Чӑваш Енре композиторсен ассоциацине ҫирӗплетнӗ. 2009 ҫулта Шупашкарти вӑтӑрмӗш шкула Раҫҫейри дзюдо федерацин Аслӑ Канашӗн Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн пайташӗ пулнӑ Александр Трофимов ятне панӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Вӑтаялӗнчи Чӑваш ССР тава тивӗҫлӗ артисчӗ Григорий Филиппов ҫуралнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Тури Чаткасра техника ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш СССР ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Семен Сайкин профессор кун ҫути курнӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Тури Вылара чӑваш халӑх ҫыравҫи Александр Артемьев ҫут тӗнчене килнӗ. Тутарстанри Теччӗ тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушкинче чӑваш кино ӗҫне пуҫарса яраканӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Иоаким Максимов-Кошкинский режиссер ҫуралнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлчра Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗ Николай Гаврилов летчик ҫуралнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ярапайкассинче педагогика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш ССР тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Меркурий Енисеев кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Хурамалта Иван Викторов ҫыравҫӑ ҫут тӗнчене килнӗ. Авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсене эпир пурне те саламлатпӑр ӗнтӗ. Сывлӑхлӑ пулӑр тата ирсерен вӑранмашкӑн чи кирли телей пултӑрччӗ. Ҫапла пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те яланах ҫавӑн пек хастар ҫынсем пулччӑрччӗ те пӗр-пӗр яланах кунран-кун рубрикӑна лекмелле пултӑр. Акӑ тӗслӗхрен Авелина Данилова ҫырса пӗлтернӗ пирӗнпе пӗрлех вӑл хӑйӗн шухӑшне Эпир ыйтусем хӑвартӑмӑр паян ачалӑха таврӑнасси пирки. Ырӑ ир пултӑр пурне те паянхи илемлӗ кун ачалӑхри самантсене нумайӑшне аса илме пулать. Асра юлнӑ пурте пурне те каласа та пӗтереймӗн. Хальхи ачасемпе танлаштарсан пирӗн ачалӑх питӗ кӑсӑклӑ иртнӗ. Эпир яланах урамра ирттернӗ кунсене хальхи ачасем пек телефон планшет ӑшӗнче ларман. Ача садӗнче ӗҫленине пула паянхи кун та эпӗ хама ача пекех туятӑп, мӗншӗн тесен кашни кун ачасемпе ирттеретӗп вӑхӑта. Хаваслӑ кун Пултӑр пурне те тесе ҫырса пӗлтернӗ. Ну, Авелина ӑмсанатпӑр эпир хӑйне яланах ача пек туйма пултарать. Ун тавра ачасем чупаҫҫӗ те. Ваня. Чӑн-чӑн анне пек мӗн чухлӗ ача ун, чӑнах та. Ӑмсанса лармалла мар. Санӑн хӑвна ача пек туяс килсессӗн, сан та ача пахчине ӗҫлеме каймалла. Ҫавна ҫеҫ пӗлтерет вӑл. Юрать, Авелинӑран ыйтса пӗлетпӗр, мӗнле вырнаҫмалла-ха вӑл ача Мӗнле вакансисем унта урӑх Ҫапла, мӗн тума пулать-ши унта? Апат пӗҫерекен те кирлӗ пуль. Эпӗ апат пӗҫерме пӗлепчӗ-ха. Ну, маттур апла. Ҫитмелле апла ача садне ӗҫлеме. Эсӗ хӑв вара мӗнлерех самантсене аса илетӗн? Мӗнлерех вӑхӑта, тапхӑра таврӑннӑ пулӑттӑн? Ачалӑха таврӑнсан ҫав ҫуллахи каникул вӑхӑтне таврӑнас килет. Шкултан каникулсенче шыва кӗрме ҫӳрени ачасемпе пӗрле пӑрусене хӑваласа чупнине астӑватӑп. Ҫакӑн пек пӗрре шыва кӗрме тухнӑччӗ те уйра пирӗн пӑрусем ҫӳреҫҫӗ тухса тарнӑ. Юрӗ ҫавӑн чухне анне шыва кӗрме ячӗ. Ярасшӑн марччӗ. Кайман пулсан пӑрусем тараҫҫӗччӗ астӑватӑп ҫав самант аса килчӗ пуҫа. Интереслӗ ҫав пӑрусене киле ҫавӑртса килтӗмӗр. Шырамалла пулатчӗ. Ачалӑхра темте аса килет ӗнтӗ, ҫакӑн пек харсӑрланса ҫӳрени ытларах аса килет. Килтен тухса тарни, мӗн те пулин велосипедпа таҫта ярӑнма кайни, инҫе ҫул ҫӳреве тухни. Ҫапла вӗт-ха, пуринчен пек пуль. Эпӗ вара астӑватӑп, кӗр тапхӑрӗнче уйрӑмах пире атте яланах йывӑҫ лартма илсе тухатчӗ. Пирӗн ҫырма пулчӗ те ялта ҫав ҫырми ан ишӗлтӗр тесе эпир кашни ҫулах йывӑҫсем лартаттӑмӑрччӗ. Питӗ кӑсӑклӑ вӑхӑтчӗ вӑл ҫав. Мӗншӗн йывӑҫсем пирки каларӑм, сӑмах май, манӑн пирӗн телекуракансене те ҫак йывӑҫ тӗмсене суйлама вӗренес килет. Вӗрентетпӗр-ши? Суйлама та пӗлмелле вӗт-ха. Суйлама пӗлмелле, пӗлетӗн ҫапла. Кунта эсӗ паян мӗн тӑхӑнатӑп тесе шухӑшлатӑн. Йывӑҫ тӗмне туяниччен лавккаран е питомникран е пасартан ӑна лайӑх суйласа илмелле. Унсӑрӑн тухӑҫӗ начар пулать иккен. Лартма та пӗлмелле, хӑҫан илмеллине те пӗлмелле, хӑҫан лартмаллине те пӗлмелле апла пулсан. Ҫапла, эс пӗлместӗн пулӗ, сана та вӗрентмелле пулӗ. Пӗлместӗп пулӗ. Пирӗн черетлӗ рубрика тен пире пӗлтерет. Чӑнах та черетлӗ рубрика пире пӗлтерет. Эппин, халех-халех пурте-пурте тимлетпӗр садра, пахчара ярӑма. Лайӑх тухӑҫ туса илме кашни пахчаҫӑ ӗмӗтленет. Ҫапах та тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйланиччен хунавне е тӗмне малтан лартмалла. Лартиччен вара суйласа илмелле. Ҫак ӗҫре мӗн шута илмелле-ши? Кун ҫинчен тӗплӗнрех пире Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Олег Исаев каласа парӗ. Ырӑ кун, хисеплӗ сад пахчине юратса киленсе ӗҫлекенсем. Паян эпир сирӗнпе ҫак улмуҫҫи тата ытти нумай ҫул ӳсекен хунавсен хунавсене мӗнле суйласа илмелли ҫинчен калаҫатпӑр. Урамра ӗнтӗ сентябрь уйӑхӗн варри ҫитсе пырать, йывӑҫсене лартмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйту пирӗн кашни ҫулах яланах сад пахчи ӗҫченӗсене, сад пахчине юратакансене кӑсӑклантарать. Мӗнлерех суйласа илмелле, мӗнлерех йывӑҫ илмелли ҫинчен яланах эпир шухӑшлатпӑр. Чи малтанах пирӗн пӗлес пулать, йывӑҫ хунавӗсене вӗсене тӗрлӗ майпа ӳстереҫҫӗ. Сӑмахран, ӗнтӗ вӑл яланах ӳстернӗ мел вӑл йывӑҫсене ҫакӑн пек уҫӑ тымарпа тетпӗр. Вӗсен тымарӗсем курӑнса тӑраҫҫӗ, вӗсене кӗркунне эпир лартас умӗн ҫӗрӗшӗнчен кӑларатпӑр та кайран вара ҫакӑн пек ҫакӑн пекех лартатпӑр. Ҫавӑн пекех уҫӑ тымарпа груша хунавӗ. Уйӑртӑр ӗнтӗ, паллах, куртӑр, груша тымарӗсем вӗсем нумаях мар, вӗсем тӳрӗ ҫӗр ҫине аялла анса каҫҫӗ. Малтан панулмине пӑхрӑмӑр, панулми тымарӗсем вӗсем нумай, вӗсен тымарӗсем вӑн ҫиелте пулаҫҫӗ. Ку пирӗн вӑл полукарлик тетпӗр ӗнтӗ, ку ҫӳллӗ ӳсекен йывӑҫсем мар, аяларах ӳсекен йывӑҫсем. Ҫавӑн пекех хунавсем, йывӑҫ хунавӗсем тата савӑтра ӳстернисем пулаҫҫӗ. Ку, сӑмахран, абрикос хунавӗ. Ҫакӑн пек савӑт ӑшӗнче вӗсен пӗр ҫу каҫмалла. Ҫуркунне лартсан кӗркуннеччен тумалла. Час-часах эпир ҫак хунавсене суйласа илнӗ чухне курма пултаратпӑр. Ҫакӑн пек хунавсем пур. Вӗсен ҫакӑнта ҫиелте тӑпри ҫемҫерех пулать. Вӗсене ҫак вӑл пӗлтерет, кӗркунне халь кӑна лартнине, сутас умӗн лартнине пӗлтерет. Ун пек хунавсене илме кирлӗ мар. Вӗсем халь кӑна лартнисем тымар ярса ӗлкӗреймен-ха. Ҫавӑн пекех пӗчӗкрех савӑтсенче ӳстереҫҫӗ пӗчӗк тӗмсене, ҫырла тӗмӗсене. Ку, сӑмахран, пирӗн крыжовник, хурлӑхан, хӑмла ҫырли хунавӗсене ҫакӑн пек пӗчӗкрех савӑтсенче ӳстереҫҫӗ. Панулми тата ытти хунавсене илме кайсассӑн пасарта тейпӗр ӗнтӗ, ытти питомниксенче те ҫакӑн пек тӗрлӗрен хунавсем тӗл пулма пултаратпӑр. Хӑшне илсен лайӑхрах-ши? Ҫак савӑтра ӳстернӗ хунав лайӑх теме пулать. Мӗншӗн тесен унӑн тымарӗсем ҫак савӑт ӑшӗнче, вӗсем тымарсем вӑйланса кайнӑ темелле, лартсассӑн вӗсем тӳрех тымарсене ҫӗнетме пуҫлаҫҫӗ, ҫавӑн пекех йывӑҫ чӗрӗлсе каять. Паллах, кун пек йывӑҫсем вӗсем ҫуркунне лайӑх. Ҫуркунне илсе лартсассӑн лайӑхрах. Ҫуркунне илес пулсассӑн вӗсем ӗнтӗ иртнӗ ҫул вӗсен ҫул каҫмалла пулнӑ, вара ҫуркунне илсе лартма юрать. Енчен те кӗркунне ҫакӑн пек килес пулсассӑн вӗсен ҫуркунне лартса кӗркуннеччен ӳсмелле. Енчен те эсир ҫак ҫакӑн пек савӑтра ӳстернӗ йывӑҫ илес тесе шутланӑ пулсассӑн, малтанах ҫак сутакансенчен ыйтса хӑйсенчен ыйтса ӗнтӗ, паллах, ҫакӑн пек тума пултаратӑр. Ҫак йывӑҫа тытатӑр та ҫак савӑтне тӗртсе пӑхатӑр. Вӑл ҫӑп-ҫӑмӑл тухса ӳкет пулсассӑн, енчен те ҫакӑн пек унӑн тӑпри юлмасть пулсассӑн пӗрле, вӑл халь кӑна лартнине пӗлтерет. Ҫакӑн пек тӑпри тӑрать пулсассӑн, ниҫта та каймасть. Ку вӑл маларах лартнӑ, ҫуркуннех кӑна эпир лартнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак куна хунава илсе лартма нимӗн те хӑрамалла мар. Вӑл тымар ярать тӳрех, кунта уже гаранти пур темелле. Ҫакӑн пек тымарсене, йывӑҫ хунавсене илес тесессӗн, кӗсене ӗнтӗ эпир ҫак ҫуркунне е кӗркунне лартма пултаратпӑр. Тин кӑна кӑларнисене илме тӑрӑшмалла. Тин кӑна кӑларнисем, паллах ӗнтӗ, вӗсем ҫинче, ҫакӑнсем ҫинче ҫакӑнта пӑртак хуппине уҫса пӑхсассӑн симӗс пулаҫҫӗ. Енчен те вӗсем шурӑха пуҫланӑ пулсассӑн, вӗсем маларах кӑларнисем типме пуҫланине пӗлтерет вӑл. Симӗс пулсан вӑл тин халӗрех кӑна кӑларнине пӗлтерет. Ҫакӑн пек йывӑҫсем. Куратӑр ӗнтӗ, кун ҫинче темиҫе турат сапаланса кайнӑ. Ку вӑл икӗ ҫулхи хунав тетпӗр эпир кӑна. Мӗншӗн-ха икӗ ҫулхи хунав пулать вӑл? Ҫакӑн ҫӗр ҫинчи сыпнӑ пайӗ икӗ ҫул ӳснӗ. Пӗрремӗш ҫул унӑн ӳсет ҫак ӗнтӗ мӗн ҫине сыпатпӑр, ҫавӑ. Иккӗмӗш ҫул ӳсет, ҫавӑнтан хунав, пӗр хунав пӗрреллӗ пулать вӑл. Иккӗмӗш ҫулхине вара ҫав каснӑ тӑррине каснӑ хыҫҫӑн ҫак айккинчисем ӳсеҫҫӗ. Ку хунав пирӗн икӗ ҫулхи терӗмӗр. Ҫакӑн пек хунавсем, ак груша хунавӗ сӑмахран. Кунта аялти пайӗ вӑл мӗн ҫине сыпнӑ эпир ӑна вӑл пӗр ҫул ӳснӗ, сыпни тепӗр ҫул ӳснӗ. Ку пӗр ҫулхи тесе калатпӑр. Икӗ ҫул ӳснӗ пулсассӑн та вӑл пӗр ҫулхи шутланать. Культурнӑй пайне миҫе, миҫе ҫул ӳснӗ ҫавӑнпа шутлаҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫавӑн пекех сад пахчине юратса киленсе ӗҫлекенсем, ман пӗтӗмлетсе ҫакна каласа хӑварас килет. Эсир енчен те ҫак улмуҫҫи тата ҫырла хунавӗсене илме кайсассӑн яланах пӑхса илӗр. Илнӗ чухне ҫак япаласене пӑхас пулать. Каларӑм ӗнтӗ, хуппине хӑпӑтса пӑхсассӑн ун симӗс тӗслӗ пулмалла, шурӑ пулмалла мар. Кунта ӗнтӗ, паллах, ҫулҫӑсем те пур. Ҫакӑнпа хамӑн кӗске калаҫӑва ӗҫлетӗп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ирхине усӑллӑ канаш-сӗнӳ илни вӑл ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак самантра Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсене пирӗн тав сӑмаха калас килет. Ҫакӑн пек рубрикӑна хатӗрлесе пынӑшӑн пире тата пирӗн телекуракансене лайӑх канаш-сӗнӳсемпе пулӑшнӑшӑн. Пирӗн вара ҫырусем те пур, аса илтеретпӗр. Паян эпир вӑхӑт машинипе ачалӑха таврӑнатпӑр, унти тапхӑрсене аса илетпӗр. Кунта вара Светлана Храмова ҫырать. Ирхи салам пурне те сире те эпир ирхи ӑшӑ салам тетпӗр. Вот шӑпах эпӗ кашни ир куҫна, куҫа уҫнӑ-уҫманах мӗншӗн эпӗ пӗчӗк ача мар-ши, пӗр тӑватӑ-пилӗк ҫулта мар-ши, халь ир тӑмастӑп, тӑраниччен ҫывӑраттӑм, кунӗпе урамра тус-тантӑшсемпе выляттӑм тесе вӑранатӑп. Ачалӑх. Яла кайсан вара уйрӑмах ҫав телейлӗ вӑхӑтсем аса килеҫҫӗ. Шел, вӑхӑта каялла тавӑраймӑн. Юратнӑ телекуракансем, Ваня тата Юля. Сирӗн чуна яланах ачалӑхри асамлӑх, савӑнӑҫ, телей хуҫалантӑр. Пурне те юрататӑп, ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тесе пӗлтернӗ вӑл тата ҫакӑн пек чӗре янӑ. Ачалӑх пирки калаҫатпӑр та пирӗн телекураҫӑсем ҫав тери хастар, мӗнле илемлӗ комментарисем ҫыраҫҫӗ, пурте мӗн те пулин аса илеҫ. Ҫапла пулсан вӗсен паян кӑмӑлӗ те ачалӑх ҫинчен шутласа ҫакӑн пек хаваслӑ иртме пултарать кунӗ те. Ҫапла, пирӗн вӑхӑт машинипе ларса пыракансем паян ҫав тери нумай, питӗ нумай пассажир. Клава Михеева ҫырать, ырӑ кун пултӑр Юрий тата Ваня, тет вӑл. Ачалӑха таврӑнас пулсассӑн эпӗ шухӑша кайрӑм. Халь те хам ачалӑхра, хама ачалӑхра туятӑп. Хамӑрӑн мӑшӑрпа тӑватӑ ача ачалӑха мана манма памаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ача садне кайнӑ пулӑттӑм. Мана анне унта ҫулталӑк ҫурӑрах янӑ, мӗншӗн тесен вӑл почтӑра ӗҫленӗ. Халӗ анне тивӗҫлӗ канура. Ачалӑх анне-атте ӑшши пурне те ырӑ кун сунатӑп, тет Клава Михеева. Питӗ кӑмӑллӑ-ҫке. Ҫулталӑк ҫурӑрах вӑл ача пахчине ҫӳренӗ. Ача садне ҫӳренӗ те хам та астӑватӑп-ха ҫав пӑтӑ тути халь те тепӗр чухне аса килет темшӗн. Юратнӑ тетте пурччӗ манӑн та ҫавӑн пек. Хӑйне евӗрлӗ светофорччӗ вӑл. Анчах та ӑна никама та тыттармастчӗ, шкаф ҫине хӑпартса ларнӑччӗ те чи ҫӳле. Вара пӑхса лараттӑмӑрччӗ пурте ҫавӑнпа выляс тесе. Ну, тытса курнӑччӗ-ха ҫав светофора. Кӑмӑллӑ. Алина Николаева вара хӑйӗн шухӑшне сӑвӑласа ҫырса янӑ. Салам. Май, пулса, май пулас пулсан ҫапла, кайӑттӑм эп каялла. Унта пур атте-анне вӑратаҫҫӗ ирхине. Пур унта ман пиччесем, пуринчен лайӑххисем. Ир-ирех тӑрса шкула кайӑттӑмччӗ кӑмӑлпа. Ача пулма пит аван, хӑвна хӑтлӑрах туян, ыррине ӗмӗтленен, пуласлӑха ӗненен. Вӑхӑт машини ҫукрах. Утмаллах ялан ҫуран. Мӑнукӑмпа ачасем, эпӗ ӗмӗтленнисем, тет Алина Николаева. Ваня, илтрӗн пулӗ ӗнтӗ ҫак сӑвӑ вӑл вӑрӑмах та мар, ҫапах та мӗн чухлӗ пӗлтерӗш унта. Питӗ килӗшрӗ мана ҫак сӑвӑ, ҫак йӗркесем. Алина Николаевӑна уйрӑм тав сӑмахӗ калас килет. Куратӑп-ха эпӗ ҫиччӗ ертсе 14 минутрах вӑл хӑйӗн ҫырӑвне вӗҫтернӗ. Апла пулсассӑн 14 минут хушшинчех ҫырса пӗтернӗ-ши вӑл ҫак йӗркесене? Тӗлӗнмелле Ҫапла, Алина Николаева вӑл пирӗн чӑн-чӑн профессионал. Ӑна темине пар кӑна вӑл тӳрех сӑмах хисе те шутласа хурать, шухӑшне те питӗ тӗрӗс палӑртма пӗлет. Ҫапла, татах та ҫырусем пур, анчах та вӗсемпе кӑшт каярах паллаштарӑпӑр. Пирӗн кӑларӑма вара ҫак вӑхӑт машининче ларса пырас текенсем тата хальхи вӑхӑтра ачалӑхпа киленекен. Маттур ҫын васкать. Вӗсемпе эпир сире кӗске тӑхтав хыҫҫӑнах паллаштарӑпӑр. Ҫавӑнпа та ниҫта та ан кайӑр, сенкер экран ҫывӑхӗнчех пулӑр. Тепӗр хутчен пурин патне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле Юлия Адюкова тата Иван Иванов. Хӗвеллӗ те телейлӗ кун сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ телекуракансем. Авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗ пурин те лайӑх иртет пулӗ тесе эпир шансах тӑратпӑр. Паян вара эпир вӑхӑт машинипе ҫӳретпӗр, руль умӗнче эпӗ, Ваня манпа пӗрле ларса пырать. Ачалӑхри тапхӑра тата вӑхӑта таврӑнатпӑр. Татти та пирӗнпе пӗрлех Ваня хыҫалта ҫав пассажир пек пырать. Пирӗн питӗ пысӑк транспорт пулса кайрӗ пулмалла. Мӗн чухлӗ пассажир пирӗн? Мӗн чухлӗ ҫыраҫҫӗ? Питӗ нумай. Апла унӑн ҫырӑвӗпе те паллаштаратӑп. Ырӑ кун пултӑр Вань тата Юля тет вӑл. Ачалӑха эпӗ телейлӗ вӑхӑт пек астуса юлтӑм. Халӗ эпӗ хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем пулнине ӑнланатӑп. Анчах атте-анне пире нимӗн ҫинчен те кулянтарас мар тесе тӑрӑшрӗҫ. Ачалӑха таврӑнмалли самант та пур. Асатте улӑхӗнче утӑ хатӗрленӗ чухне. Лайӑх ӗҫленӗшӗн ӑна вӑрман ҫывӑхӗнчи ҫаран лаптӑкӗ уйӑрса пачӗҫ. Эпир вара кашни ҫулах унта пухӑнаттӑмӑр. Аслашшӗ, атте-анне пирӗнпе ачасемпе, мӑнаккӑшӗсемпе ачисем. Ку вӑл хӑш-пӗр мыскарасен вӑхӑчӗ пулнӑ. Паллах, ачалӑх вӑл чи телейлӗ вӑхӑт тет. Йышлӑ задача нумай пулни пирки ҫитӗннӗ вӑхӑтра пурнӑҫ хӑш чухне телее туйӑмне, пурнӑҫа ӑнланнине хупласа хурать. Виталий Адюков юрланӑ юрӑ та ун пиркиех тет. Апла питӗ кӑмӑллать вӑл Виталий Адюковӑн юррине тата ҫак вӑхӑт машинипе вӑл ачалӑх тапхӑрне таврӑнчӗ пирӗнпе пӗрле. Ҫапла. Тата Тата пур тархасшӑн вуласа пар. Венера Усанова кунта хӑйӗн шухӑшне ҫырса янӑ. Ырӑ кун пултӑр пурне те те ачалӑхӑн телейлӗ те асамлӑ вӑхӑтне кӑмӑллӑн вӑратакансем Юльӑпа Ваня. Анне мана кала ачалӑхӑм ӑҫта ҫапла ачалӑх вӑл ман ҫумра, вӑл ман пурнӑҫ. Эпӗ ӗҫпе килени ҫемьере лайӑх, анне пулма пултарни, туссемпе ырӑ хутшӑнура, ырӑ туйӑмпа пулма пултарни, ку вӑл ман Ача чухне ҫитӗннӗ вӑхӑтра аттепе анне вӗрентсе парнеленӗ пурнӑҫ виҫисем. Ачалӑхӑм телейлӗ иртнӗ. Тавах аттепе аннене ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗшӗн тӗрӗс те тикӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн салам, ырӑ туйӑмлӑ ачалӑх тесе ҫырса пӗлтернӗ. Ну, паян чӑнах та ачалӑхпа тепӗр хут тӗл пулма пултараҫҫӗ пирӗн телекуравҫӑсем. Тӗл пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑтне малалла тӑсмасӑр халех паллаштарас килет пирӗн тӗпел хӑнисемпе. Чӑнах та, ҫак ҫынсем вӗсем пирӗн республикӑн ҫутӑ ҫӑлтӑрсем тесен те тӗрӗс пулать пулӗ. Ҫуталса пыракан ҫӑлтӑрсем. Пирӗн патӑмӑрта хӑнара паян ҫамрӑк купӑсҫӑ Артем Осипов тата унӑн амӑшӗ Елена. Ырӑ кун пултӑр, Елена. Привет, Артем тесе калас килет. Ырӑ кун, Юлия, ырӑ кун, Ваня. Сире курма питӗ хавас эпир Артема хӑйӗ. Панерхи пулсан каларӑмпа ирӗ те пан ырӑрах темелле пуль. Сире курма питӗ аван. Эпир те сире ҫак студире курма ҫав тери хавас. Паллах та ӗнтӗ сирӗн халӗ яваплӑ тапхӑр пуҫланчӗ. Артем шкула кайма пуҫларӗ. Ҫапла вӗт-ха ҫавӑнпа та кашнинчех ир тӑма тивет. Ир тӑма вообще Артем пирӗн ӳркенмесӗр-ха-и? Артем пан тепӗр кӑшт вырӑсларах калаҫатпӑр, мӗншӗн тесен вӑл чӑваш чӗлхине вӗренсе ҫеҫ пырать-ха ҫапла. Чӑвашла ӑнланать ӗнтӗ питӗ лайӑх, но калаҫма калаҫаймастпӑр. Ну, малалла вӗренет. Ага. Ну, Артем, расскажи, в школу уже начал ходить, да, ведь как тебе, нравится ли в школе, какие эмоции, может, тяжело сидеть на уроках, может, Да, спать очень хочется? тяжело, очень тяжело. Какие Тяжело. предметы нравятся уже? Какие предметы тебе нравятся в школе? Математика есть? Или Да, музыка есть. больше? Нет. Математический диктант. Нравится. О, математический диктант, тӗлӗнмелле. Елена, паллах та ӗнтӗ паян сиртен ыйтса пӗлес килет. Артем ҫакӑн пек пултаруллӑ пулнинче сирӗн тӳпе те пысӑк. Мӗнле туйма пултартӑр-ха эсир Артемӑн пултарулӑхӗ ҫапларах юрӑра тытӑнса тӑнине? Мӗнле пулса иртрӗ ҫак самант? Артем те вӑл иккӗренпех пирӗн питӗ маттур пулса, садикра эпир ӑна ӑнланса, пӗтӗм воспитатель, пӗтӗм ну, воспитательсемех ун чухнех каласа паратчӗҫ. Иккӗре вӑл питӗ пирӗн калаҫма пӗлсе уже. Иккӗре, да. Кайран иккӗре калаҫма пуҫласан юрлама та ҫав вӑхӑтрах пуҫларӗ пулмалла. Малтанах юрлама, купӑспа калама пуҫличчен малтан юрлатчӗ вӑл. Ун чухне манӑн анне микрофон илсе парса, ҫав микрофон илсе панӑ хыҫҫӑн вара эпир уже ӑнлантӑмӑр, что Артем юрлама кӑна мар, ташлама та, купӑспа калама та юратакан ача темелле пуль. Купӑсне эпир ӑна виҫҫӗре илсе парса, пӗчӗк купӑсӑн чухне эпир кайса туянтӑм. Халь те хама маттур тесе калас килет. Ҫавӑн чухне тӗрӗс утӑм турӑм. Ҫав чухне хам ҫавӑн пек ҫав шухӑша илмен пулсан, ҫавӑн пек мӗн туса та каяймастӑмӑрччӗ пуль. Хам маттур. Чӑнах та эсир. Пӗр-пӗрне, мӗнле-ха, пӗр-пӗрне дополняем темелле. Эп ӑна пулӑша, вӑл мана пулӑшать-ха ведь Артем. Ҫавӑнпа та. Ку купӑсне вара ятарласа каран Артем хӑй суйларӗ пуль. Кӑна суйласа, хӑй суйласа, заказпа. Ой, ага, ӑна мӗнлерех кирлӗ? Ҫавӑн пек. Питӗ, питӗ илемлӗ купӑсӗ. Ваня та пирӗн купӑс калама юратать. Знаешь, Артем, ҫапла. Знаешь, Артем, дядя Ваня тоже очень умеет. Дядя Ваня, да, и поэт? Дядя Ваня. Поэт дядя Ваня. Дядя Ваня тоже очень любит гармошку, поэтому очень хочет, и я очень хочу, и наши телезрители очень просят, чтобы ты что-нибудь нам сыграл. Сможешь сыграть? Ремешок, наверное, надо убрать сначала, да? Ой, молодец. Давай, присядь удобно, чтобы тебе было. Чурхи вӑрманта Мы будем... да? Давай. Молодец. Артем. Артем нотӑсем те пӗлет пуль? Артем нотӑсем пӗлмест-ха. Халӗ пӗр музыкальнӑй школӑна вӗренме кӗтӗмӗр. Нотӑсене вӗренме кӑна пуҫлатпӑр. Халӗ ӗнтӗ Станислав Вячеславович пирӗн педагог баянпа вӗрентме пуҫлать. Нотӑсене вот как раз пӗр-икӗ раз, пӗр-икӗ кун кайса вӗренсе килчӗҫ пулмалла. Ага, Артем. Ӗнер ҫӗнӗ баян туянтӑмӑр. Халь баян ҫинче малашне вӗренетпӗр. Баян ҫинче вӗренсен купӑса вообще тата лайӑхрах пӗлетпӗр ӗнтӗ выляма тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑн пек калать. Тата те ытларах тем те выляма пулать баянпа. Халь пире Альбина Юрату хитре юрӑ ҫырса парса юррине эпир халь аранжировщик Сергей Марков патне кайса патӑмӑр та халь юрӑ хитре юрӑ пирӗн часах кӗҫех хатӗр пулать. Ага, ведь Артем. И с Артемом хочется немножко поговорить. Артем, mm Артем, вот расскажи, пожалуйста, как тебе тяжело ли было научиться играть на гармошке? Да, или тяжело. Тяжело было? Да. Угу. Но мне кажется, это была твоя мечта, да, ведь? Угу. Не тяжело же обычно. Зачем обманываешь? Ты же очень... Ну, педагог очень хороший. Да, у тебя педагог. И ты же все быстро вспоминаешь. Я слышала, что ты исполняешь больше чувашские песни, да? Да. Чувашские песни красивые, нравятся угу. тебе? Какая песня больше всего нравится? Чуваш Таши нравится. Чуваш Таши. А может, мы сегодня немножко станцуем, подвигаемся? Сможешь нам сыграть? Да. Ну, Ваня Хадерлин. Ну, эфир тӑршшӗпех эп шутлатӑп, кивесем итслармалла Артемран пире выляса парать. Артем, сыграешь нам Чуваш Таши? А мы поддержим, конечно же. Давай. Ой, маттур, манӑн урасем хускалсах ларӗҫ ларах ташласшӑн. Я думаю, Артем после уроков каждый раз бежит домой, чтобы быстрее взять гармошку и репетировать, так ведь? Так. Ни на что времени нет, на улице не бегаешь. В телефонах не сидишь, наверное, везде с гармошкой. Наверное. Ну, очень приятно слышать такие песни, такую мелодию. Артем паллах та музыка школне ҫӳретчӗ плавать-ха. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Артем еплерех вӗреннине сӑнанӑ. Вот сюжет хатӗрленӗ, ҫавӑнпа та халӗ пӑхса илер-ха. Паллах, ӗнтӗ ун чухне Артем кӑшт пӗчӗкрехчӗ, ҫапах та ун чухне те вӑл маттурччӗ. Хисеплӗ телекуракансем, сирӗн ума пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӗ сюжета кӑларатпӑр. Чӑваш ташшин кӗввине ҫити ҫулти Артем Осипов ӑста купӑсҫӑ евӗрех калать. Пӗр телешоурипе куҫа хупса итлесен уйӑрса та илеймӗн те аслӑ ҫын, те ача садне ҫӳрекенскер тӗлӗнтерет. Ҫамрӑк ҫӑлтӑрӑн Артемӑн пултарулӑхне 4 ҫул каялла амӑшӗ сиснӗ. Артем виҫҫӗ тултарсанах остановкӑра ҫакӑн пек движенисемпе тӑратчӗ. Малтанах ҫак движенисене, движени смыслне эпӗ ӑнланман. Урине ҫакӑн пек пусса выляса тӑратчӗ и аллисене ӗнтӗ. Пӗр ҫур ҫулсем ҫавӑн пек пӑхса тӑтӑмӑр пуль ҫак ача ҫине сӑнаса. Ман шӑллӑм ӑна виҫҫӗре чухне питӗ пысӑк баян илсе пачӗ. Ҫав баяна вӑл пӗр чарӑнми сӗтӗретчӗ. Килтен ак кун пек йӑтса ҫӳретчӗ. Аран, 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 йывӑр ӗнтӗ ӑна. Хӑйӗнчен пысӑк баяна Артем алран вӗҫертмен, унпа тӗрлӗ сасӑ кӑларма хӑтланнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн арҫын ачана амӑшӗ пӗчӗк парне тунӑ, купӑс илсе панӑ. Чи малтанах Артем ҫак купӑспа калама вӗреннӗ. Вӑл ҫӑмӑл. Халӗ Артем ҫак купӑспа калать. Артем тӗрлӗ юрӑ итлесе купӑсҫӑсене евӗрленӗ. Каярах вара музыка шкулне ҫӳреме тытӑнсан вӑл пӳрнисене хӑвӑрт-хӑвӑрт куҫарса кӗвӗ кӑларма та вӗреннӗ. Унӑн питӗ слух лайӑх. Ҫавӑнпа та вӑл юрӑсене хӑвӑрт выляма пултарать. Эпир унпа вӗрентӗмӗр пӗр тӑхӑр кӗвӗ. Артем питӗ юратать чӑваш халӑх юррисене. Ҫавӑнпа та вӑл юрӑсене вӑл кашни кун выляма та пултарать. Кай-кай Ивана, ҫурхи вӑрманта юрӑсене ҫичӗ ҫулти купӑсҫӑ хӑйӗн пилӗк пӳрнине пӗлнӗ евӗрех калама пултарать. Артем ҫемьери, хӑнари е ялти ҫеҫ мар, ача садӗнчи уявсене те тӑтӑшах илем кӳрет. Амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, хваттере е ҫурта кӗрсен те вӑл чи малтан алӑ ҫума мар, купӑс калама васкать. Артем, эсӗ юрлама та пӗлетӗн-и? Пӗле. Юрласа пар-ха. Опа, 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 каламалла, опа, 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 каламалла. Никама та нимне тума чампа савӑнмалла, никама та нимне тума чампа савӑнмалла. Малашлӑхра Артем федераллӑ каналсенчи проектсене те хутшӑнасшӑн. Пысӑк сцена ҫине тухса ҫӑлтӑрчӑкран ҫӑлтӑр пуласшӑн. Ну, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сӑнама. Ваньӑн та ман шутпа ҫак музыка шкулне кайса ҫапларах тата ытларах выляс килсе кайрӗ. Эп шутлап Артемран ман вӗренме те пулать тепӗр чухне ҫакӑн пек кӗвӗсене, ҫӗнӗ кӗвӗсене. Артем чӑвашла та юрлама пӗлет ҫапла пулсан. Вӑтанать кӑна анчах паян. Ҫапла, Елена, сирӗн йӑхра купӑсҫӑсем пулнӑ-и-ха е Артем пуҫласа яраканӗ ҫак династие? Йӑхра куккасемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн вӗсем ман кукамай Сӑкӑтран пулса, Батыревӑран. И унта куккасем нумайӑшӗ, купӑспа калакансем нумайӑн пулса. Ҫавӑнпа та пур пуль вылякансем нумайӑн. Ну, паллах та ӗнтӗ эсир вӑхӑтра тупма пултарнӑ ҫак Артемӑн пултарулӑхне. Хӑвӑр та Артемпа концертсене ҫӳретӗр пулӗ. Концертсем пуҫланчӗ-ха Артемӑн. Концертсем пуҫланнӑ. Апрельте эпир пире Иван Шинжаев хӑйӗн концертне чӗнчӗ. Эпир унта икӗ юрӑ юрласа патӑмӑр. Халӗ эпир ноябрь вӑтӑрмӗшӗнче пире Светлана Печникова чӗнчӗ хӑнана. Унта та эпир ӑна ҫуралнӑ кунпа поздравить тума кайса килесшӗн-ха. Артем, ҫӗнӗ костюм хатӗр пирӗн уже, ха ведь, Артем? Артем сцена ҫине тухнӑ чухне хӑвӑра эсир мӗнле туятӑр? Хумханатӑр-и унпа пӗрле? Артем сцена ҫинче юрланӑ чухне эпӗ вообще хумханмастӑп. Эпӗ, наверное, ытларах хам ӑҫта та пулсан хутшӑннӑ чухне хумханма пултаратӑп. Вӑл сцена ҫинче чухне. Питӗ спокойный туятӑп хама. Артем вара хӑй мӗнле туять хӑйне? Артем. Артем, как ты себя чувствуешь на сцене? Волнуешься ли ты? Может, у тебя какие-то упражнения есть? Вообще не волнуешься? Не волнуешься. Просто выхожу и пою. Да. А вот то, что зрители тебя аплодируют, ты это чувствуешь, видишь? Да, чувствую, вижу. Ну, поддержка наверняка важна, да, ведь? И на маму посматриваешь время от времени. Для уверенности, так ведь? Какие песни еще ты хочешь выучить, чтобы там можно было исполнять, играть их? Егора Матвеевского. И тогда ты, наверное, берешь примеры как раз-таки с Егором. Очень хочется еще одну мелодию послушать. Сможешь ли ты нам сыграть? Запросто скажи. У нас сегодня какой-то маленький концерт, прям маленький концерт в Еварях. Слушаем. Молодец, аплодисменты. Илемлӗ вӗҫлет мӗнле кӗвисене. Чӑн-чӑн гармонист. Ҫапла. Елена сиртен канашсене те ыйтса пӗлес килет. Ачасене паллах та ӗнтӗ кружок секцисене ҫӳреттерни вӑл усӑллӑ-ха. Ҫапах та аслисем хӑшӗ-пӗрисем ачасене пур ҫӗре те чикме тӑрӑшаҫҫӗ. Ташлама каятӑн, юрлама каятӑн, бассейна каятӑн, ыран шашкӑла выляма каятӑн тесе. Кун пек туни ӗнтӗ хӑш чухне ачасен интересне те, кӑсӑкланӑвне те пӗтерет. Ывӑнса та ҫитеҫҫӗ. Ывӑнса та Канма ҫитет, та вӑхӑт ҫук аха. ҫапла. Ачасене ҫакӑн пек кружок секцисене ҫӳреттернӗ чухне, ҫырӑнтарнӑ чухне мӗн шута илмелле-ши сирӗн шутпа? Эпӗ Артемпа пӗрле хам та садика ҫӳресе ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Артем садика кайсанах эп вырнаҫрӑм ӗҫе, воспитателӗн пулса ӗҫлерӗм. Ҫавӑнпа та кружоксене ниҫта та эпӗ яман ӑна, бассейнсӑр пуҫне. Бассейна кӑна ярса Артема кружоксене. Ытти вӑхӑтра ҫывӑрттарнӑ спокойно. Ачасене все-таки, наверное, этот пӑртак кантармалла, ӗлкӗреҫ тесе шутлатӑп. Вот хӑй шутласа илнӗ, а, суйласа илнӗ мӗнне пулӑшса пыратӑп ҫак купӑс енӗпе. А так ыттисене заставить мӗнле-ха? Тархасласа ҫӳреместӗп. Вот хӑй мӗн тунине кӑна халь мӗн туса пыра, пулӑшса пырап темелле. Ман шутпа ӗнтӗ сирӗн килте яланах купӑс сасси янӑрать пулӗ. Купӑс сасси янӑрать, вот кӑна точно калама пултаратӑп. Купӑс сасси кӑна янӑрать пирӗн. Май уйӑхӗнче пирӗн шӑллӑм ман Украинӑра, СВОра. Вӑл килнӗ те канма ӗнтӗ. Кайран ман тепӗр шӑллӑма калас, а, тепӗр брата каласа парать, получается, вӑл. Кунӗпе ҫывӑрттармарӗ тесе калать тет Артем. Мӗнле, кунӗпе вылянӑ ӗнтӗ вӑл. Ун канас килнӗ пулнӑ пуль ӗнтӗ, килнӗ куннех. Артем кантарман. Кто купӑс калать, только купӑс калать тет. Купӑс каланипе савӑнаҫҫӗ-ха ӗнтӗ вӗсем, унпа мухтанаҫҫӗ. А вӑл кун ун канас килнӗ, наверное. А вот ҫавӑн пек кунӗпе купӑспа. Хам та ташлама юрататӑп, юрлама та юрататӑп. Иксӗмӗр пӗр-пӗрне мӗнле-ха вырӑсла дополнять тӑватпӑр темелле пулӗ-ха, я? Потому что чӑваш юррисене хам та юрататӑп та, Артем та юратать. Артем, лице пӗлес килет. Артем, тебя на улице начали узнавать? Еще не узнают или узнают? Узнают, узнают. Автографы не берут? Нет. Но после сегодняшнего эфира, мне кажется, начнут. Или там уже Ты же очередь недавно сам выстроилась. рассказывал, что тебя узнали. Ну да. Ну да. Приятно было? Да, приятно. Автограф спросили, сфотографировались с тобой? Нет. Нет? Просто посмотрели. А кем ты хочешь стать, когда вырастешь? В этом же направлении хочешь Да, двигаться? да. По этому направлению? Мечта у тебя есть, да, ведь на больших сценах выступать? Вот 30 ноября ДК тракторостроителей выступаем, так что все приходите. Иди кому Килсе курӑр. Тёма. Шел пулин те пире уйӑрса панӑ вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать ӗнтӗ. Елена, тата Артем мӗнпе кӑсӑкланать-ха ҫак купӑс каланисӗр пуҫне тата ӑҫта пулсан мӗнпе те пулсан кӑсӑкланать-и? Артем тата вӑл пианинопа питӗ вӑйлӑ калать халь. Ага. Пианинопа вӗрентсе те курман, пианини пур та пирӗн. Унта вообще халь купӑс ҫинче мӗнле юрӑсем калама пӗлет, пианино ҫинче те питӗ ҫӑмӑллӑн калать. Ага. Пианино. Вообще музыкальный инструментсемпе, наверное, ытларах вӑл мӗн тӑвать, интересленет. Артемӑн ачаранах слух пулнӑ та. Да. Вӑл пур ҫӗре те алли ҫыпӑҫать унӑн. Пӗр уйӑх калах калать, мам, ну когда я только тракторостроитель буду выступать, он питӗ ҫав пысӑк сцена ҫинче выступать тӑвас килет. Ҫавӑнпа та. Савӑнатӑп унпа, молодец, маттур ача. Халӗ тата Анне пулнишӗн савӑнатӑп. Яваплӑ тапхӑр. Эсир ӗнтӗ пӗрремӗш класа каятӑр, ҫапла вӗт-ха. Мӗнлерех хӑнӑхса пыратӑр-ха ҫак тапхӑра? Йывӑр мар-и? Тепӗр хутчен школӑрта школ вӑхӑтне аса илетӗр пулӗ, школ программине. Йывӑр мар пуль тесе шутлатӑп-ха пока. Халь тӳрех ҫӑмӑлрах пулчӗ пуль. Миҫемӗш шкулта вӗренетӗр-ха? Эпир Новогородра 65-мӗш шкулта вӗренетпӗр. Учительница пирӗн питӗ маттур тесе калас килет. Лайӑх. Анна Ивановна да ведь, Артем? Хорошая. Анна Ивановна. Анна Ивановна. Надо передать привет Анне Ивановне, чтобы больше пятерки ставила тебе. Она теперь тоже узнала, что мы на гармошке играем, да, сегодня, потому что школу пропускаем. Поэтому там уже предложили поучаствовать в каком-то конкурсе. Она меня даже не слушает, я хотела слушать, она меня не Да, не слушала. Ну, значит, после уроков сегодня обязательно послушает. Сегодня послушает. Гармошку возьмем. Да, возьмем, возьмете гармошку. А тавта пуҫ сире паян вӑхӑт тупса пирӗн пата ҫитнӗшӗн ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗнпе калаҫма, паллашма. Артемӑн илемлӗ выля, мӗнле илемлӗ вылянине курма, сӑнама ҫапла ведь. Ҫапла, ӗмӗчӗсем пирки пӗлме те сана ӑнӑҫусем сунатпӑр, Артем. Удачи тебе во всем. Чтоб на всех сценах ты был звездой. Аса илтеретпӗр хисеплӗ телекуракансем пирӗн патӑмӑрта паян ҫамрӑк купӑсҫӑ Артем Осипов тата унӑн амӑшӗ Елена пулчӗҫ. Ваня, пирӗн вара татах та ҫырусем пур. Пирӗн пассажирсем нумайлансах пыраҫҫӗ ҫак вӑхӑт машинипе пыракансем. Эппин, халех вуласа парас кӑмӑл-туйӑм пур манӑн. Мария ҫырать салам, паллах, ачалӑх вӑл асамлӑ вӑхӑт. Ун чухне паян кампа вылямалла-ши тесе кӑна шутлаттӑмччӗ. Халӗ яваплӑх хӑвӑншӑн кӑна мар, санӑн ҫемйӳшӗн те. Вӑхӑт машинипе эпӗ кукамай пурӑннӑ вӑхӑта ҫитсе унпа ирттернӗ кашни самантпа киленеттӗм. Ир уйрӑлса кайрӗ. Пурнӑҫ вӗрентекен кукамайпа кукаҫисӗр, асаннепе аттесӗр хӳтлӗх ҫителӗксӗр пек туйӑнать мана, тет Светлана Иванова та пирӗнпе пӗрлех. Ырӑ кун пултӑр пурне те, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Ваня тата Юлия, тет. Ҫав вӑхӑта каялла таврӑнма май килнӗ пулсан эпӗ шкула ҫӳренӗ пулӑттӑм. Школ вӑхӑчӗ питӗ хаваслӑ та хаваслӑ вӑхӑт, тет. Надюша та ҫырать. Ырӑ кун пултӑр Юрий тата Ваня. Чӑнах та ачалӑх вӑл асамлӑ, телейлӗ, савӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Шкула ҫуран ҫӳрени, хӗлле юр хӳсе ларсан ятарласа ҫавӑнта выляма тухни, йӗлтӗрпе шкула ҫӳрени татах та нумай савӑнӑҫлӑ самант асра. Халь вара аса илсе хамӑн ачасене каласа парса савӑнтаратӑп, тет Надюша. Интереслӗ питӗ паян чӑнах та ачалӑх ачалӑха ҫитрӗмӗр машина ҫине ларса. Ҫапла. Машина ҫине ларса. Виктор та пирӗнпе пӗрлех ырӑ кун пултӑр. Эх, ачалӑха пӗр кунлӑх та пулин. Атте ҫамрӑк тата чӗрӗ пулнӑ ҫӗре самантлӑха таврӑнасчӗ. Телейлӗ самантсем, тет Виктор Федотов. Вуласа пӗтертӗм пулмалла. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Хисеплӗ телекуракансем, сирӗнпе паян вӑхӑт машинипе ярӑнма пурте те аса илчӗҫ ҫак ҫутӑ самантсене. Хӑшӗ-пӗри кӑштах кулянса та илчӗ ҫывӑх ҫыннисем ҫумра ҫуккишӗн. Паллах та, ӗнтӗ эпир сире кулянтарасшӑн марччӗ, эпир сире савӑнтарасшӑн ҫеҫчӗ паян, анчах та кӑшт тӑрӑхларах пулса тухрӗ. Ҫапла вӑхӑта хакламалла тесе каласа хӑварас килет ҫакӑнта. Ҫапла вӗт-ха ачалӑха та тепӗр чухне хакламастпӑр, хӑвӑртрах ҫитӗнес килет пирӗн, анчах та вӑхӑта хакласа пурӑнмалла пултӑрччӗ пурин те. Ҫапла, чунри ачалӑх вӑл яланах ҫавӑнта упрантӑрччӗ, ӑна кӑларса пӑрахмалла ан пултӑрччӗ тата ҫак савӑк самантсем яланах ӑшӑтса пурӑнччӑр сире хисеплӗ телекуракансем. Ҫак сӑмахсемпе кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе пӗрле паян эпир пултӑмӑр. Иван Иванов. Тата Юлия Адюкова. Ҫавӑн пекех пире пулӑшса пыракансем те пур. Пирӗнпе пӗрле паян Игорь Зверев оператор, Александр Вожаков инженер, Светлана Морозова стилист тата Ирина Ильина режиссер пулчӗҫ. Вӗсене тав сӑмахӗ калатпӑр. Сирӗнпе вара сыв пулӑшатпӑр. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫутӑ кӗмӗл уйӑх пек манӑн пулаясчӗ, Хӑмӑр пӗлӗт хушшипе шуса ҫуталасчӗ, Лӑпкӑ тӑрӑ ирсенче ҫӑл патне тухасчӗ, Унӑн тӗкӗрӗ ҫинче сан сӑнна курасчӗ. Лӑпкӑ тӑрӑ ирсенче ҫӑл патне тухасчӗ, Унӑн тӗкӗрӗ ҫинче сан сӑнна курасчӗ. Шурӑ юр пӗрчи пулса манӑн вӗлкӗшесчӗ, Савни куҫ харши ҫине ларса ирӗлесчӗ, Пӗри куҫҫулӗ пулса юр ҫине ӳкесчӗ, Чӗлтӗрти чечек пулса шӑтса тухаясчӗ. Пӗри куҫҫулӗ пулса юр ҫине ӳкесчӗ, Чӗлтӗрти чечек пулса шӑтса тухаясчӗ. Улӑм ӳкнӗ улӑхра савнине курасчӗ, утӑ ҫулнӑ вӑхӑтра юнашар утасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ.